So I realized something. I realized that I actually look like a lion, you know, and I think I sound like a lion as well, 'cause I don't just talk, I roar, and lions roar. Chai, my people, wonder shall never end. Hey, my people, no be small thing o, no be small thing. Our popular Nollywood actor Yul Edochie don come out, finally expose himself to the world by himself before it is too late. My correct, correct people, no be small gbas gbos dey happen for internet. So if una enter Instagram, my people, Instagram just dey hot like fire. Na run I run come out, my people. No be small matter. Make una come hear another one don still rise again, my people. Before una go watch this video, make I first throway salute for all of una first. Hello, my correct, correct people. Welcome back again to my channel. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and locations. If today is your first time here, you are highly welcome. Thank you all so, so very much for your love and support. For my new subscribers, thank you all. For my old and returning subscribers, thank you all, and may God bless you. So my correct, correct people, no be small matter dey happen o. Hey, hey. This one na operation report yourself. My people, no be small thing. This video wey una dey see right now, so my country people, according to the news wey we dey hear, my people, this one no be say na blogger or na gist lover na post this thing for im wall or for her wall. I no really know person wey dey under that account. Anyway, my people, right now as me and una dey talk so, na this our Nollywood actor Yul Edochie na come out, come first report himself to the world, like to the public, say make dem come see wetin im don do for secret. E don open nyash. Na this one dem dey call say breeze blow, fowl nyash don open for ground jabrata. My people, no be small thing. As im don come report himself now, my people, because of say make some kind bloggers dem wey be say dem dey work for inside their house, wey dem dey work for inside their parlor, go, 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 dem dey know their in and out. Na who we dey talk? Gist lover, my people. For those of una wey una no know gist lover, gist lover na the person wey be say e dey always dey dig out their in and out of all these celebrities and all these our Nollywood actress and actors dem. E dey always dey dig out their information. If e come knack the matter for head, go be like say na inside their house, inside their apartment, na this person go carry the news, and the news, e go be the legit one, my people. Right now, so this our Nollywood actor don come tell us the full details wey don dey the secret, like the secret wey im don dey hide for more than how many years, wey im no let anybody know. My people, make I just read this write-up for una, make una see wetin dey go on for inside abule o, my people. Right now, Instagram dey hot, like country people mind dey paranoid. People dey vex, say wetin dey happen? Why e be say no matter how wetin you go do for some kind men, dem no go lie, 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 lie value that thing? Nothing dey decide by themselves. Anyway, my people, make I read this write-up for una, because the thing, e don dey surprise country people. Say Yul Edochie of all people na fit do this kind thing. Hey, my people, trust nobody. Trust nobody, even the man wey you put for house, because men na the type wey be say dem no dey lie lie know their mind finish deep their heart. You can never know their mind finish. Make I read this write-up first before we continue the rest matter. According to him, he said, "It is time for the world to meet my son. His name is Tadike Munachisom Yul Edochie." My people, no be small thing. Say, born by my second wife, Ajudi Austin one. And I love him so much, just as much as I love my other children. Hey, hey! Wahala, they say e be like bicycle. My people, as I first tell una since at the beginning of this video, say this time na operation report yourself to the public. Operation report yourself to the worldwide before some kind people go come dig, dig, dig in and out of you, come out, come disgrace you. My people, right now, this Yul Edochie don come out, come expose himself, say this baby wey una dey see for here so was born by him second wife. Na there country people come shout lie say, what? Wetin dey really dey happen? Like, Yul Edochie of all people go fit do this kind thing, because nobody even expect on this planet earth say this Yul Edochie go even do this kind thing. My people, make una trust nobody. Make una trust nobody. My people, some of these commenters really react. Some of these people really paranoid. Like, country people say, wetin this man on earth dey find for the wife, other wife body wey he no see? Na there some kind people come dey talk say even the wife wey him sef even wey born for him now, e no even fine reach the one wey dey house. Wetin dey pursue some kind men dey go outside? Hey, hey, my people, wahala, they say e be like bicycle. E no get wetin Musa no go see for gate. My people, no be small gbas gbos for internet. If una reach comment section of this Yul Edochie, make una come see wetin people dey react. Make una come see the way people dey really dey react, and some kind people also dey feel for the first wife so badly. They dey feel for the first wife, say how the first wife, wetin she herself go dey pass through now, no be small thing. Like, the first wife go just dey hot now as me and una dey talk, because just imagine this Yul Edochie of all people. Na there some of these commenters come talk say lie lie till lie lie, dem no go vote for this man again. Lie lie till lie lie, dem no go vote for this man again, because una know say this Yul Edochie don come out like few months like that, come out say he wan campaign for president. My people, no be small thing. Na there people now dey talk say, women, build yourself o, for you. This man have no pity. They will do anything to please themselves and hurt and not care how you feel. My people, no be small thing. A lot of people really react say this kind thing wey this man do, wey this Yul Edochie do, e no just do am right at all, at all. After the suffer wey the first wife don follow am suffer, at the end of the day, na another second wife na e come take pay this first wife. And the funniest thing, my people, na still e colleague, na still actress e even still give belle wey still born for am. So na still actress na this the baby mama, second name baby mama be. My people, no be small thing. The thing, e tire country people. Wetin una think about this video? No be small gbas gbos dey happen for internet o, my people. Wetin una think? Una feel say na movie this Yul Edochie dey act for us, or na reality? Because he just come out, come expose himself by him own hand, because he no want make one blogger go come out tomorrow, come dey write one kind thing for their wall, all those kind of thing and all that. My people, una dey see the write up for here. Hey, my people, men, some kind men, no matter how women go do, like, please them reach, dem no go lie lie satisfy. And even the woman, according to some of the commenters, say e no even fine reach the one wey dey house. Chai, na wow, my people. Anyway, my people, make I leave una for this junction. Wetin una think? Make una see end una opinion, una comment under the comment section. Wetin una think about this whole video? Una feel say this Yul Edochie, e do am well or e no do am well? Anyway, make una help me share this video. Subscribe to this YouTube channel. Turn on the bell notification icon so that anytime I bring a new video, you go be the first person to be notified by YouTube. Help me to like and share this video. Bye bye.